Croeso mawr yn ôl ato ni. Wel, mae'r maes heddiw yma yn edrych yn fendigedig, yn ysblenydd yn wir ar ail ddiwrnod y sioe. Hybu gwychder y bywyd gwledig, dyna di nod y gymdeithas amaethyddol, a mae'r llwyfan yma heddiw yn sicr yn gwneud hynny. Da ni'n parhau i grwydro'r cylchoedd ac i gylch y gwartheg yr awn ni nesaf at Ifan. Croeso cynnes nôl ato ni i gylch y gwartheg, a mae'r dosbarthiadau gwartheg Masnachol yn hedfan i fewn, ac mae'r beirniad yn gwneud gwaith slic iawn o fynd trwyddi nhw ar y teg. Dwi'n cael cwmni da i edrych ar y cyfan yn gwmni fi fan hyn. Mae Sian Jones o Langadog a Dylan Davies o Lanabydder. Diolch am ar o stafi, ddau o'n chi. Croeso. Dwi'n gwybod bod chi sy'n mynd ati nawr i fwynhau'r sioe, Sian, ag ati, ond i ni mwynhau fan hyn hefyd, ynddi ni? Ni yn y lle gorau fan hyn. Ydyn. Birds eye view. Ie, glei. A Dylan, fel rhywun sydd yn magu gwartheg Masnachol, mae gen ti ddiddordeb mawr yn y dosbarthiadau yma. Os. Mae'n bleser gweld yr classes yma fe. Mae'r pwysau'n cynyddu fan hyn, Dylan, ar safon y gwartheg o ganlyniad wedyn. Ynddo fe, fe neidio'r dosbarth yma nawr? Mae yna 10 unwaith eto yn y dosbarth yma. Mae tipyn o waith ar darbeniad i pigo fi'n gorau mas o fan hyn. Mae safon uchel yma rhyw. A mae'r ein yn bwysau nawr o rhyw 470kg. Fyny rhyw 512kg, felly tipyn o amrywiaeth yn y pwysau. Wedyn sy'n bod 10, mae yna 11 mae ddrwg gen i yn y dosbarth yma. Glamp o ddosbarth, a mae yna wartheg arbennig fan hyn, Sian. Maen nhw'n llawn cig. Mae'n slic iawn yn mynd trwy nhw. Mae'n gwybod gwmwys beth mae eisiau, ond maen nhw'n edrych arbennig. Does dim un wael yn y llinell yma. A mae yna gynrychiolaeth dda o Gymru yma. Mae yna rai o Ynys Môn, Fenni. Mae yna rai hefyd o Langefni unwaith eto, Ynys Môn, o Gorwen. Maen nhw'n teithio yn bell i ddod yma i gystadlu yn y sioe, ond dewch i ni sôn am yr un te reit ar y pen pella yna. A Cai Edwards wrth gwrs yn arwen yr un heffer goch tywyll. Mae'n werth i'w gweld, a hon yw'r un dryma yn y dosbarth. A Cai i'ch atgoffa chi ar teulu gath y llwyddiant mawr yn y ffair eall yna, yn mynd ar brif bencampwriaeth, a maen nhw wedi troi effer a hanner allan yn un Sian. Mas ydyn, maen nhw wedi. Yeah. Mae'n mwy fel chestnut, mwy na coch. Mae'n lliw arbennig. Mae'n sgwar ar y plat. Mae'n dod reit lawr yn dwfwn. Mae hyd y chenllid yn iddi. Mae'n aros yn dda. Bach o twtsin bach neis. Mae cynffon bach o wend iddi. Neud i edrych aros mas tan bach a bach o twtsin gwyn dan y bola. Ond mae mor sgwar tu fas. Mae hwnna'n mynd i cymeryd lot, yn credu. Mae'n mynd i bod lan ar y brig rwle. Trwchwch chi'n sefyll hwnna nawr. Y part ôl na Dylan. Mae'n llawn yna, o'r top i'r gwylod. Mae hwnna werth i'w gweld, ac dim dwy waith. Maen nhw'n arddangoswyr ofri, a maen nhw'n mynd i fod yn agos ati yn y dosbarth yma. Ond mae'r beirniad dal wrthi'n gweithio i ffordd drwy'r 11 aner sydd yma yn y dosbarth. Am nhw i gyd werth i gweld. Dyna'r peth. Rhai wedi magu hynny, a rhai wedi cael ei brynu yn Aberteisil. Mae'n amrywiaeth o hynny. Ond mae'n deimlad braf weithiau, dwi'n siŵr yn dwi. Os wyt ti'n dangos rhywbeth wyt ti wedi fagu, Dylan. Mae'n gwneud chydig bach yn fwy ar rhywbeth special o'r un fe. Yn dwi, ti'n bod? Mwna yw'r pinnacle os chi wedi bridio rhywbeth eich hunan a mynd trwodd i ennill. Mwna'n teimlad arbennig. Ond ar ôl gweud ni, mae'n grêt bod bobl, mae bridwyr mas yna sy'n neud y job baby beef neu gwerthu lloi yn Rhuthun a Aberhonddu. Mae eisiau cael y bobl yma, achos na beth yw'r pwrpas, ni'n bridio yn ni fel siow. Dim pob i mo'n siowan. Mae rai bobl yn cael pleser mas yna i prynu drisiau neu bwstach yn ifanc a mynd â ddyn trwodd a wneud job arbennig. A mae'n clod wedyn ni'r bridwyr, enwau nhw sy'n mas yna wedyn ni, a rhywun arall yn troi nhw mas a wneud job yn arbennig bob tro. Wel, mewn ffordd, mae'n gweithio ddwy ffordd yn dweud, fel o ti'n gweud, os wyt ti wedi bridio rhywbeth ac yna bod rhywun wedi i brynu a wedi cael llwyddiant mawr, mae'n amlwg bod ti'n neud rhywbeth yn iawn, a wedi fel rhywun sydd wedi brynu, mae'n deimlad braf i wybod, wel, mae gen i lygad da i wybod beth sydd angen i gyrraedd y brig. Mae'n gweithio ddwy ffordd wedi lan. A nes gweld nhw'n symud mlaen wedyn fe ar ôl chi werthu nhw, mae'n nes nhw cael bach o glod a ennill ar ôl ni fe. A dwi'n gobeithio dyn ôl eto i chwilio stoc yn y fe, fel wyt ti'n neud yn gwerthu wedi cael llwyddiant yn Iwerddon efo beth wyt ti wedi werthu'n ddiweddar. Mae'n neis i weld nhw'n dod nôl a
Dyna ni Cai yn cael rhyw sgwrs fach efo'r beirniad. A mae ganddyn nhw ddwy heffer yn y dosbarth yma gyda llaw. Nhw sy'n ar heffer blaenorol hefyd drws nesau iddi. Ond hon yw'r dryma o'r ddwy. A tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma. Mi bydden nhw'n mynd am dro bach unwaith eto nawr o gwmpas y cylch cyn i'r beirniad June Downey wneud benderfyniad. Felly am y tro, ewn ni allan i grwydro'r maes.